alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina nabina maulana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ala kote ko jombe barawo bara damine ki sizini ale Allah taala to ko barka maye ka solli kiraka no kara ale ala be barka do ka bara la koju an zollile ko fe kiraka ambi barka da an fana mbawi uluminu nyanga jena bo sababu ye bar sabu halala ya bay gaddabe fatay nanye ulu barkada jatigi senge bali nyine bali minu nya tamina aw nyama kala kambale wunye ka labane aw nyi namboli la corona ambi jatigi minu zegere namboli la tlebi ambi jatigi minu zegere nanye worodugu bolidu ambi jatigi minu zegere nanye kenyaka boli ambi ta jigi da jatigi minu nga ni jatigi ni jigi uticha anjo mo denzebe doye bi njome nga flaka minye flow ba fo alemo inde andite ni ale toko fo flade on joro doro chew ba do we chemi we jeni njombe ba koro ba jallo mode dibi njombe jeni njombe pollen mode njombe jeni njombe hawa modebe njombe jeni njombe maya mode oye jeni de flow ba fo mi mo nyande kala e nyala de kala flow ba fo mi mo nyaage nyaaja nyalme hokka flow ba fo mi mo tikatina huya humta Chekoro Jallo ko Chekoro bi bomi bi nayanja amba fo ko mozo mbala flake nayanja amba fo ko ngaba koro flake nga faso de la naebi lana Chekoro Jallo Umaru ngodo do de be dengeni kanga bangala niye cheye kodi wallahi niye chema ni bange Umaru namma bange chema no mbangodo atese ka cheya barake ne ka flake men zoro la chema no zoro do na ye cheya barake ne jombe Chekoro Jallo de bi njombe flake minye komi pisera ni bi commencer ni aw nyama kama kamale ngu njora tindera jodde aw ngudi wari nyini fede aw ndi sanu nyini fe aw ngudi misi nyini fe wallahi Chekoro Jallo ni kunye bi segi ka ke kunu ngoyi ina fo bogoti kele do ani woina kele do ani nukuna kele do wallahi ne kundi misi nyini fe ndi ba nyini fe ndi mobili nyini fe ndi moto nyini fe Chekoro Jallo ngumba fe kata do fa mena kana dine hamadi sakemo par sabu ibora chemen no ulu yoke kunungo
ko dɔ dɔ kɛra tubabu bɔra tubabu la ka na farafina u nana jamana min na a tɔgɔ ye ko Mali o dɔ y'a sɔrɔ Faransi ni Alimaɲi bɛ kɛlɛ la tubabu yaalala u ye ɲinini kɛ cɛ sɛbɛw den sɛbɛw minnu diminen bɛ se k'a can n'u nisɔndiyara n'u bɛ se k'a dilan u ye ɲininkali kɛ wɛrɛw kɔnɔ ko cɛ ka ca wa maaw ko ayi ko cɛw man ca kosɛbɛ ko nka n'u ye ɲinini kɛ u b'a sɔrɔ o don jigiw taara du jumɛn kan bakɔrɔba denw ka so u ye walamani kɛ o don tubabu de nana jigi da e fa kan n'o ye Karife Jallo ye ka fulakɛ ta yan ka taa n'a ye Alima kɛlɛ la fulakɛ ye san 3 kɛ ka san 4 kɛ ani gurupu o gurupu bilara ɲɔgɔn fɛ kɛlɛ la a bɛɛ lajɛlen tora kɛlɛ la fo n'a kɛra Karife Jallo kelen ye mugu ni kisɛ tɔ i ni su kɔdila fulakɛ i ni su danbe fulakɛ i ni su yɛrɛ fulakɛ i ni su n jɔra cɛkɔrɔ min ye n kan bɛ yayi cɛ de mɔ ani Fatumata tubabu cɛ fulakɛ sigiyɔrɔ bɛn bɛ minnu ma bi fulakɛ bɛ Kongo ne ka bɛ jɛni den mɔ Karifeden o Karife bɛ minnu bi fulakɛ dalen don dugukolo tanbaw ni ɲɔgɔn cɛ fulakɛ sara maa ye de mɔ ja walahi Karife min jaafi ma min jarili ma jɔn bɛ fulakɛ jumɛn ye ba ye den o ba ye balola fo ka taa se a ka lahara taa ma a ye don o don ye a sera a don la o ye fulakɛ o ye ne de ka fulakɛ bange jeni ne ye Cɛkɔrɔ Jallo njɔn bɛ ka fulakɛ jumɛn ye Gongolode dangu fulakɛ o y'i fa ye n'o ye Gongolo ye o Gongolo ye a balola fo ka taa se a ka lahara taa ma a ye don o don ye Gongolo sera o don la komi saya ti maa to i cɛ kɔrɔ k'i ka farin saya ti maa to ye k'i ka ɲi saya ti maa to ye k'i ye balimayaw dilan saya ti maa to ye k'i ye jigiw tugu fulakɛ balola mɛgɛ t'a kɔnɔ fulakɛ balola mɛsɛkɛlɛ kɔnɔ fulakɛ balola bɛlɛdugu kɔnɔ ani cɛ o cɛ bɛna don na ani cɛ o cɛ bɛna tile la walahi n'a fɔra ko fɛn o fɛn tɛ se ka dilan dugukolo in sanfɛ fulakɛ y'a bɛɛ lajɛlen dilan an ko mɔ jeni ko Gongolo Jallo fulakɛ bɛ minɛ fulakɛ taara lahara walahi min jaafe ma Cɛkɔrɔ Jallo ne de ko ka nin juru se in da ye yayi cɛ ne de ko ka nin juru se in fɔ ye Fatumata tubabu cɛ ne de ko ka nin juru se in fɔ ye i ɲɛ bɛ dɛ Cɛkɔrɔ walayi den wolo man gɛlɛn sɛbɛ de wololi ka gɛlɛn fulakɛ min sɔrɔla faso kɔnɔ n'a kɛra sɛbɛ ye fulakɛ min sɔrɔla baso kɔnɔ n'a kɛra sɛbɛ ye fulakɛ min ye falaw ta ka yatimɛw ta ka ɲamakala kamalenw bɔ njɔri ye su in na barisabu
nyamakala kamalew ndi tama beka so andi bedeli bar sabu deli yoro tebela Umar yo itine ka Cekoro Jallo nyini ngawa Flamuso dale do dugukolo tambaw ne nyaje wallahi flamuso sara saya may odide flamuso sara saya may yadide fantade kame binta de ni mo ani binta were de binta korba de ni binta jeni de wallahi ne jora ne kam mone bo flake bi flake mi nye mone bo faso kono ka bo nyama kala kamale Cekoro Jallo mi dara ni mama Umaru kana saraka bo nyafo flamuso be mbo ni ba fa ka denzebe wolo kana ta moru ka so ki mago be denzebe la Umaru ni ba fa ka sebe wolo kana ta domba ka so ki mago be sebe la nga sebe bi soro chogodi ni ba fa ka sebe bang ibi munyu sabale ibata beka kila ika bek na bekeri la ni abela jele ko ala ba bedimo binta min na bekera la na be foramo na ya beku ni ala ya bedi binta mo Seydi Jallo albarka Umar Cekoro njori yebi Baba Jallo badenge Baba ko konin dona sijo kono ko bi barkata badenya kono kini che Banyu badenge Banyu ko konin dona sijo kono ko nga barkata ye ka barka ye kura duru Domina ibora Kongo Inana faso kono Iko ko Banjugu be sela wa Banjugu ko oho Iko ko Banjugu kika senata ma ka bana pe Abarka ye muto kura duru ka Banjugu yela safi Ni ye kelenza no korola ibilla batune ka do wera sanga damo foka se duru mo Do se Jallo ko no yi bade ngor kay do se Jallo ako badenya kono kini che nyo foto se yo ngo fiere be kafsa ma ko fiere wallahi fini fiere manjugu sabara fiere manjugu mane fi fiere de kasara e to soko ko ala ko ni mane fi fiere ke ale par sabu ala e de wonde ndi ale mo ale dogonina ani min be fala ani min de fala ka bela jele de kara ale to se feka ale nafa na ale to se kasira jefon fe no fe ka badu nya kai to se ko Cekoro kini che badenya kono Samba ko no Samba Jallo no yi korke konin dona sijo kono alakam yai che ani Fatumata Tubabu che ko ngi barkada badenya kono ko ale yi korke ka kasira nye fon no fe Cekoro Jallo ki ya kai ki soro la faso kono ki ye mona bo ululada
Umaru mbe Kongo yede ko badenya kono kini che kwa hamina femina badenya la ajoro la femina badenya la ko awnu ngara ale baden doganu ye kaw ye mone bo alula faso kono ka mone bo ala tunga kono Umar Jallo ko konin do na sijo kono ko ka kafuli fi badenya kono kini che ko Jallo Hamad Jallo ko no e karfe de ani bay de ani gongolo de ani morbo koro de flake be sira pula flake de karane mo sira de la kolay nimi teme bemmi nimi shigi bemmi nege bamuna de Hamad Jallo bolo ale de ne bambu aman sama dumo ale de kono Muhammad sakene ko nam akoni nana ni tulonge be gongolo de nga so abe bay de nga so abe karfe de nga so ni nana ni sebe fana ga ombulo ya ikorke no ya Hamad Jallo akoni do na sijo kono ko bi barkada badenya kono Umaru ka hamina fe che kono ka hamina fe mena kiya kai ibadenge ko floba fo me mo kullo nyande kala e nyalade kala nyaage nyaaja nyalme hokka tikatina Morbo Jallo nyafo Morbo e ngokko ngotte français espagnol américain bebi bani na do bolo ni flake tara chawba do ko Morbo tara ni Morbo nana chawba do ko Morbo nana flamuso ba do ko Morbo nana nyama kala kamalo ba do ko Morbo bora ko go kanal abarka flake ndama dum fola ka tanye da flake ka par sabu siga be fen sabalanga nya so siga te Morbo ka chela wallahi siga ta ka horo nyala abarka flake batanda una abarka e ba muga mugawla Morbo ko ko dindo na sijo kono ko ngi barkada badenya kono kini che bugu badenge bugu ko konin do na sijo kono ko nga barkada ye badenya la ko femme fora badenya la no ye hinay femme fora badenya la no ye nyamine chekoro ko be non de chekoro aw nya soron na fulay bakele ni keme duru malo koy ngo na fulo be kasikanya fula de ke wuje woje kone nyini ndo ne mi malo kone soro le ko fe ne mi malo ne ka chekoro mi nyini na fulo nyini ni na fulo ma malo chekoro banjugo ko kone ndo na sijo kono ko nga barkat dayi bugu ko kone ndo na sijo kono ko ka barkat dayi Mustafa Badenge nu kamo gara Seydi Jallo abarka flake mboli wo bole ni zera Morba bugu durwala abarka flake kan jigi tugu Mustafa Jallo ko konendo na sido kono chekoro ko nga barka dayi ko badenya juru tila ko ka barkat dayi no e Sadio Jallo jigi flake ne dambe flake ko badenya kono ko juru tila de ne ka flake alu badenge jori Muhammadu Fa ani Muhammadu Benge ide ko
Cekoro Jallo ko nin dona studio kono ko nga barka daye ko cew man jangu sebe ko nga ale bengay cey Umaru ambe barka da alaye ka barka da kiraye imaye Umaru gouvernement ye ferdo ke ama jane hamade sake inyata Umaru gouvernement ye école sojo ay baliku kala sojo ay madrasa sojo Umaru ka gouvernement nyine naka furu sojo wallahi ni gouvernement ku nye furu sojo de ne kumbe Cekoro bata no ye bintay ka ke maître aka toka flamuso kala ma ba ke cogodi ni bi sebe wulu no de Umaru demulo te matlale koy ngo ma bi kono ya muga ke ka soro tidimi bila ne ka flake me soro le tidimi ba faso kono ka mone bo faso kono Cekoro Jallo njori Cekoro ye komi jelu bi to ka maw nege ko ni ma wolola denjugu la ko ni wolola sala ki ba siri chamaje la ciente ne ko jenda ne bicewo muso jumen dara dogotoro sola ki de do wolo ko kera sayede wallahi ni muso tara dogotoro sola nyendo ngodo na ye de wolo na kera sayede muso minya wolo ana wolo la dogotoro muso minya na bela jele be bo finatiri fe ka denjugu dale to tabali safe nga mawde be to ka denjugu banega naye ne ka flake me make denjugu yi Cekoro Jallo njori yi Cekoro Jallo ipade ngo koni minyi soro badenye ko ka badego juru bana alala isinyu ko koni minyi soro sinyi ko ka sinyu ko juru bana alala teru ko koni minyi soro teriye ko ka teri ko juru bana alala awnya makala kamale ngo ni minyi Cekoro soro jatigi ika jatigi ko juru bana alala Seydi Jallo albarka abeteo ngo ni dona kungo kono yiri do be ukamo ko yiri fageleza ngawnya makala kamalo nsegira kanaso Cekoro Jallo awnya buna adama de fana loja awnya soro jamane bi fageleza fana be maula ibe mane bi fageleza do de wolola aya soro faye horonye kappa make horonye ango mo buna adama de fageleza ibangina bakera horonye fama ke horonye ango mo buna adama de fageleza ibangina iya soro fani baye horonye iyere make horonye ango mo mane bi fageleza ne ka flake men bangina ka soro faye horonye baye horonye ayere kera horonye ne ka flake men bangina ka soro afa pese chewla afana zera chewla ne ka flake men bangina ka soro afa blambe chewnye ayere blara chewnye ne ka flake men bangina ka soro afa ye mone bo ayere la ne ka flake men mone bo ayere la ka mone bo flamuso la Cekoro Jallo jami hiri jam nyalli jam weti ne ka flake men wulila cemani unga nga wuli domina